Naimbaga damag, Mapyanga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Itiag na mga oras tayo kakalsat alas 5:51, itiag sapa. Anyan nga naimbag nga aldaw kakabsat iti biyernes may kasyam iti mabilang iti bulan iti Setyembre. Kumusta kakabsat iti panaturog iti dating aldaw. Aya, kumusta iti paraangan nyo? Amo nga medyo napudot makarik na tayo uri nakasapsapa pa lang makarik na tayo iti nakapudpudot nga panawan ket sapay la ko makakabsat adalata dagiti adalata ti panaganad tayo tapno di kasta nasalunat tayo nga mga ramid dagiti banag nga ramiden tayo iti dating aldaw ket on sa paring tarigagay tayo saan nga mapaisim ti apo dagiti banag dagiti ramiden tayo iti dating agsapa ket makipagpasit man dating programa ti agsapan at nung tinamnama manipud Lunes aging gana iti Biyernes iti dating istasyon 1143 DZMR Santiago City. Dinaragsa ka mang kapkablaw kada kay ti aldaw iti Biyernes Lawrence Salazar. Sa iyong biyaya, ako ay namamanga. Sa iyong kalinga, panganib ay di bantas at pag-ibig mo palaging ligtas ang puso. Mangusap ka, lingkod mo'y nakikinig. Sa ingay man, bulong mo'y natatangi. Pag-asa ikaw, sa'yo puso ko'y tatahan. Sandigan ng puso ko ay nahanap sa'yo, Kristo, pangalan mo, kanlungan ko, kailan pa man. Mangusap ka, lingkod mo'y nakikinig. Sa iyong man, gulo mo'y natatangi. Pag-asa ikaw, sa'yo puso ko'y tatahan. Sandigan ng puso ko ay nahanap sa'yo, Kristo, pangalan mo, kanlungan ko. Sandigan ng puso ko ay nahanap sa'yo, Kristo, pangalan mo, kanlungan ko, kailan pa man. Kailan pa Alawen kakabsat, agyaman tayo iti daytang kanta iti tituluna ligtas. Iti libro iti Salmo
siyang mapulog at maysa, so iti saritain na kakabsat. Psalm 91. Iti agnad sa linong iti kangatuan, ken iti panlalaknib, iti man nakabalin amin, mabalin ako kunana iti apo, sika iti kamang ken sa laknib ko, sika o Diyos ko, ken ka, agtalekak, ilisi kanto kadagiti piggad, at di ka ammo, ken kadagiti makapatay asakit. Sa lukubang kanto kadagiti ka payak na, ket awan to iti pakan anwam, sa lakniban ken aywanan na kanto iti kinapudno iti apo. Awan to iti kabuting mo iti rabi uray pa iti panagsumyag iti aldaw. Verse 6, di mo to kabuteng iti didigra adumteng iti sipnget, wenno ti angol ngagpapatay iti lawag. Uray sa nga ribo iti matuang iti sikigam, ket sa nga 10,000 ang mapasag iti lawlaw mo sa ang kantong madanagan. Maimatangam to, no kasatno iti panakadusa dagiti managdakdakes at tao, agsipod ta pinagbalin mo ti apo akamang mo ken iti kangatnuan asalaknib mo. Awan to dakes a mapasamak ken ka iti taeng mo. Awan to met iti dumteng adidigra ta imbaon to iti Dios dagiti angheles na ang mga iwan ken ka tapno ti sa dino man apapanam sa lakniban da ka. Kadagiti imada sapayen tapayaan da kanto tapno saan nga madunor tasakam iti bato. Verse 13, ibadek munto iti leon ken iti uleg, ipayat munto iti narungsot a leon ken iti nagitanga uleg. Verse 14, kuna iti Dios isalakan kanto dagiti agayat kanyak, ket sa laknibak to ida taammuda itinagan ko. No umawag da kanyak, ipangag kunto ida, at daakto ka nakwada, iti tiyempo iti riribok da, spalik ida, padayawan dakto to ida, padayawak to ida, at idog abyak iti parabor ko kadakwada, kat isalakan kunto ida. Madaydayaw iti apo, kadagiti nga sa unang interbinasa, dati kat may nga salmong talagang popular, kang ronaan na itinaglabas nga aldaw. Kaya awan ti sa baling nga mangagtayo, when ma-post iti Facebook, lalo iti kasagsagan iti COVID kahabsat. Dayta kung mati, dayto iti kanayang nga mangagantay, mabasbasa tayo, or padagiti song, iti safe, patugtog tayo nga ligtas. Yun ang lagi nating narinig kadagiti nga tiyempo. Amuyo kabsat, dayto nga salmo, nga saritaan na maipapan iti parang proteksyon, parang protektar ti apo, iti tunggal may isa kada tayo. Kinapagpaisoanan na dayto iti may isa nga kayat nga basbasain ko na garod digiti di kasagsagan iti COVID digiti ti manggagantay nga sermon. Agsipud ta dayto nga salmo kabsat saritaan na maipapan iti saksakit ket anyaman pay nga klase nga mapadasan nga mabalin nga sanguan iti tunggal maysa. Ket hala nga di COVID kabsat nga effective daytoy. Iti inaldaw-aldaw, kuri pa kadagiti nga gundaway. Iti sakit nga mapadpadasan tayo, panubo ka pa sabsaba nga mapadpadasan tayo kat adda anytime. Aya agduduma da iti size. Aya ket dumaduma mga klase nga sakit yung umay tunggal may sakada tayo. Kastamot dati nga salmo kabsat ket napnapno iti karkari ni Apo Dios nga mabalin tayo nga alaan wenno i-claim ken kuana iti dati nga gundaway akas mapadpadas tayo. May isa nga nabilag, ken talaga nga makapapigsa nga salmo, agsipod ta saritaan na iti panangaywan, ini Apo Dios, titunggal may isa kada tayo, kang runa anak, datayo nga anak na. Kasatno tayo garod nga mapadasan dayto nga managayat, nga panangaywan iti Apo, iti tunggal may isa kada tayo. Aya, dito Psalm 91, isuro na kada tayo kakabsat, digiti banbanag, no kasatno tayo nga mapadasan digitoy, kasatno tayong mapadasan iti panang protektar ti Apo iti tunggal may sa kada tayo. Ay umuna, siyempre dadya panagtalag tayo, dadya anay nga panagtalag tayo iti Apo. May kadwa, masapol nga dapat iti turod tayo hantay nga agbuteng. Kumita tayo iti Apo para iti panangaywan na kang karonaan na ti amin, agina na tayo iti ayat ti Apo. Ay agina na tayo iti sidong na. Sasagay saan tayo man dati nga banag, panagtalag tayo iti Apo. No kaya tayo kakabsat nga mapadasan iti panagayat ken panangaywan iti Dios iti tunggal may sakada tayo masapol nga ammo tayo iti agtaleg ken kuana. Aya, dadyo nga agtaleg nga talaga nga anay ang panagtaleg na nadaduma sarsaritaan tayo lang agtaltaleg tayo ngem kapag paisuanan na hatay magtaleg.
Yan niya kunana di verse 1, iti agnaed iti salinong iti kangatuan ken iti panlaknib iti panakabalin amin. Kunana adda kakabsat iti do nga makita tayo ditoy nga bersikulo umuna Yesu da panagnaed tayo iti salinong iti kangatuan. No kayat tayo nga mapadasan iti panangayuan iti apo kada tayo, no kayat tayo kakabsat nga mapadasan iti panaginana umuna kakabsat iti amin agnaed tayo iti salinong dagiti iti salinong na iti presence ni Apo Dios. Iti kasagsagan kakabsat iti quarantine ure kadagiti nga urhan laeng ide ure pa kadagiti nga chemchem ure pa kadagiti nga chemchem po kakabsat. Masansan nga mangeg tayo maipapan iti panagtalinaed tayo kadagiti pagtaingan tayo. Ang kade? Kung kuna tayo, gaputan dati tibilin iti gobyerno, masapol nga agtalinad tayo kadagiti pagtaingan tayo. Stay at home kung kuna tayo. Saan tayo nga rumrummar? Saan tayo nga rumrummar? Sa tayo tula rumrummar, ito no gumatang tayo, dagiti kasapulan tayo. Sa tayo tula rumrummar, ito no gumatang dagiti taraon tayo. Ken tatno ti kasta maisar dagiti panagwaras dayto nga virus. Iti Biblia kabsat saritaan na iti napatpatagpay nga panagtalinaed. Panagtalinaed tayo. Saan nga iti pagtaingan tayo no diket iti panagtalinaed iti salinong iti Dios. Iti presence na, iti dinna. Saan tayo kakabsat nga basta aglinong sa diay ngem agtalinaed tayo. Stay there kuna na agtalinaed ka sa diay. Agdyan ka ijay. No man pa'y ibaga dagiti gobyerno ng agtalinaed tayo kadagiti babalay tayo ide. Ngam, iti Biblia saritaan namot nga agtalinaed tayo iti Apo. Awan iti sabaling nga pagtalinaed tayo no saan iti presence ni Apo. When iti kasapulan tayo kakabsat ti rumwar, iti pagtaangan tayo, ngam saan tayo kung mga rumrumwar, manipod iti salinong, ken iti panangaywan iti Diyos kada tayo. Amen. May kadwa saan tayo laing kakabsat nga agtalinaed iti salinong na, ngam agtalik tayo iti Apo, nga isu iti kamang, nga isu iti salaknib tayo. Mabalit ako na iti Apo, sika iti kamang ken salaknib ko, sika o Dios, ken ka agtalagkaklaeng. God is our refuge and a fortress. Isong iti kamang ken salaknib tayo kakabsat. No adda ka iti Apo, iti dayti nga bigat kakabsat, kahit nangaroon nga sa uwan, nga ni Apo Dios iti kamang ken salaknib mo. Saan tayo lang kumakabsat nga ibagbaga nga iti Apo iti kamang tayo nga ni Apo Dios iti salaknib tayo no dikit di mabigbig tayo nga iti amin nga tiyempo mabalin tayo nga kumamang ken kuana iti sa dino man kakabsat nga papanan tayo ni Apo Dios adda iti panalaknib na. Iti anyaman nga sitwasyon tayo nga ayan tayo nasaya at manuno saan isuna iti kamang ken salaknib tayo. Anyaman ti mapaspasama iti biyag mo. Anyaman ti pagdaldalanam iti kapintasan nga pagturungan ken salinong nga mabalintay nga papanan ket iti sidong iti Apo. May kadwa kakabsat. No kasatno tayo nga mapadasan daytoy nga managayat nga panangaywan ti Apo kada tayo. Sapay ko saan tayo ngagdudua. Bueno, saan tayo kung mga dahito iti mamin, ano nga maulit-ulit nga bilin na iti Biblia. In fact, dahito nga bilin, kita ngani adati 365, kahit nasawon, inaldaw-aldaw. Dahita. Kaya na nga, sa uwan, iti lasod, iti makatawan, iti 365, nga aldaw, iti makatawan, ipalpalagip na kada tayo iti Biblia, nga saan tayo kung mga agbuteng. Apay tamasapol nga saan tayo agbuteng. Umuna, sa lukuban na tayo iti Apo. Ilisin na kanto ko na verse 3, ilisin na kanto iti pigad di adi mo ammo ken kadagiti makapatay a sakit. Sa lukuban nak, sa lukuban nak to kadagiti payak na ket awan to iti pakan anwam. Sa laknibar ken ay wanang kanto. Anyan kapsat nga no kung i-feature mo anyan nga nagpintas nga ladawan kakabsat. Ladawan iti maysa nga inang nga bilit kuma nga aywanan na iti dagiti anak na iti salinong iti payak na
idulin na. Kasla jim halanga bilit no di manok uray pa jay idulin na ida ka dagiti payak na. Isuna iti mga ang nga mga saranget iti nakapigpig sa nga angin nga mabalin nga mangdangran kadakwada oray man pay dajay iti rabi kas paragan dagiti manok aya talaga nga hang kurang dajay hang makaturog dajay may isang ina talaga nga dapat ada di sidong na dapat ada di ente wings na dajay ket awan iti makaala kadakwada nga saan nga lumabas iti daytoy nga inang nga manok wenno inang nga bilit aya saan ka di nga kastamot iti eksakto nga aramidin iti Dios wenno inaramid iti Dios iti cross kakabsat inted na iti Apo inted ni Apo Dios iti bugbugtong nga anak na nga ni Apo Jesus na tay iti cross kadagiti basbasol tayo kentap no iti kasta mabalkot tayo iti napateg nga dara na inala na ni Apo Jesus iti amin nga sakit inala na ti anyaman nga rigat ura iti pungtot iti Dios gapo iti basol kada tayo ket awan pulos iti makadangran kada tayo nga saan nga lumabas nga umuna iti Dios amen madaydayaw iti Apo ibagak kada kayo ita nga dumdumngeg ibagak kada kayo iti daytoy nga bigat kabsat malpasto amin nga pagsangsangitam dayta nga kasasaad mo kabsat haan nga kanayon nga kasta iti agdaba nga kasasaad mo narigat man marigrigatan ka man iti daytoy nga gundaway malpasto amin dagita kabsat malpasto amin dayta nga pagdandanaga malpasto amin dagita nga parikot mo malpasto amin dagita nga pagbutbut nga malpasto amin dayta nga pakarigatam malpasto amin dagitoy nga saksakit nga coronavirus monkeypox nya pay dengue barbaro nga virus nga langya virus malpasto amin dayta amukin pa check gapot dati pandalaknib ti Apo ket kas urayon tayo dayta nga absat nga aldaw mabalin tayo nga kumamang iti salinong iti payak na. Hallelujah. Dayta iti umunang rason no apay nga masapol nga saan tayo nga agbuteng kakabsat gaputa ni Apo Dios active. Ya si bibiyag nga mangsalukob kada tayo nga mang-cover kada tayo iti napatig nga dara na mangsalukob kada tayo iti payak iti Dios. Apay ta masapol nga saan tayo nga agbuteng. Adda iti Apo kada tayo iti inaldaw-aldaw. Adda ti Apo kada tayo ti aldaw ken rabii saan lang intuno ayabam adda nga kanayon. Aya, verse 5 ko na naawan to iti kabuteng mo iti rabii uray pa iti pana asumyag iti aldaw ko na. Di mo tong kabuteng iti didigira adumteng iti sipnget wenno ti angol nga agpapatay iti lawag. Anya ti kay nga saon day ti kakabsat. Aya, saan nga maturog iti Apo? Saan nga 24 hours nga banbantayan na iti tunggal maysa kana tayo anyan nga Ama anyan nga Dios mabalintay nga maturog nga natal na agsipud ta adda iti Dios kita na iti tunggal maysa kada tayo kakabsat aldaw rabii wenno anyaman nga gundaway iti Dios sikikita nga kanayon iti tunggal maysa kada tayo agsa awan iti masapol nga pagbutngan tayo kakabsat anya pay masapol nga saan tayo nga agbuteng agsipud ta adda ti Apo kada tayo uray kasatno kinarigat iti biyag kakabsat. Dahito nga mapadpadasan tayo. Uy, no, dahito iti mapadpadasan tayo nga rigat iti dahito nga gundaway. Awan ti ko nakarod iti kalman. Awan ti mga gantayo. Nga no kumusta ti may isang tao dito Pilipinas. Ayan, nagrigat iti biyag. Awan laki din nagrigat iti biyag. Ngem uri man pay uri no ti kinaawan ti awan kakabsat. No adda kang agserserbi ti Apo. No adda ka iti salinong iti Dios hanga mapukaw dayta rag-o. Dayta ti importante kakabsat. Aya, iti nasakit, awang kalagarod kini Kriston, ay nakadado pa iti problema. So, dahil bagbaga di kalman. Nga o, dagita dinguan mo nga awan basol na makugtaram. Yan, naputong pa iti ulom. Well, anyway, dito ti kapintasan kakabsat nga aramidan kumamang tayo iti salinong iti Dios. Nga pa iti makita tayo kakabsat, kumita tayo iti Apo para iti panangaywan na. Aya, ada dagiti na isingsingayan nga kari iti Apo maripod ka dito nga paset kakabsat iti Salmo. Anya dagiti nga kare awan to iti dakas ang mapasamakken ka. Wala na. Verse 9, agsipud ta pinagbalin mo iti Apo akamang mo ken iti kangatuan asa laknib mo. Verse 10, awan to iti dakas ang mapasamakken ka iti taeng mo awan tumot dumteng adidigra. Ayatek nga kakabsat. No adda tayo iti Apo intuno ingkamang tayo wenno kumamang tayo iti salinong na intuno adda gasal sa lukuban na tayo kadagiti payak na anyan
nga kinatalgad kada tayo da. Inyan nga kinatalgad tayo kakabsat. We are safe in His presence. Awan iti mabalin kakabsat nga mangdangran kada tayo. Awan iti mabalin nga agbalegi iti panakabalin ni Apo Dios kada tayo kakabsat. Awan iti dakdakkel pay nga iti Dios nga pagserserbyan tayong madaydayaw iti Apo. Awanen iti kadalgadan nga lugar. No di iti kaadda tayo iti sentro, iti pagayatan, iti Dios kuna tayo man ti aming kakabsat. Ayat nga kakabsat, no adda tayo iti Apo, natalged tayo, kadag iti imima na. Safe po tayo kung tayo po ay addakin ni Apo Diyos. Anya pa iti makita tayo, agina na tayo, adda ko mo di panag, iiden tayo, iti dadagsen tayo, kat agina na tayo kakabsat, iti sidong iti Apo, agina na tayo iti ayat, iti Diyos, iti dayto nga gundaway kakabsat. Di verse 14, ken 16 isot isaritaan na, ay ayatin na tayo iti Apo, kat dayta iti nagdumaan tayo kadag iti saan nga namati. Kadag iti awan Kristo, kadag iti bibiyag na, kasatno, nga ipakpakita iti Apo, iti ayat na kana tayo. Umuna, isalakan ken aywanan na tayo. Di verse 14 ko na, kuna iti Diyos isalakan kunto dagiti agayat kanya. Ket salaknibag to ida, taamuda itinagan ko. Ay ayatan na tayo iti Apo. Ngem isu na kakabsat. Kaputas ngem isu na iti mununa nga nagayat kada tayo. Impayan na tayo iti Apo. Iti naisingsingayan nga panangaywan nga saan nga mapadpadasan dagiti namati. Nga handang marikrik na. Kaya saan na kayo nga saon kakabsat nga awanan iti Kristiyano nga agsakit when numatay, hamet. Nga mamati ak nga mabalin tayo nga umasidig iti Apo ket dumawat iti panangsagid kada tayo. Mabalin nga marik na tayo iti sagid ken presensya na iti panagbiag tayo iti inaldaw-aldaw. Mabalin tayo nga agina na iti ayat iti Apo agsipud tambo tayo nga isalakan na wenno aywanan na tayo. Ulitek kakabsat, haan tayo nga perfect. Do believer ka, namati ka, nihandang agsakitan? No. Agsakit, mapadasan tayo pala, ang kapagsayaatan, kinkapintasan kakabsat, mabalin tayo nga ikamang, mabalin tayo nga agsanggir, iti presensya iti Apo, into no nabanbanugan tayo nga agdaldalyasat, into no nabanbanugan tayo nga mangsalsalimot-mot, dagiti nga dadagsen, kin problema iti panagbiag. Anya pa'y kakabsat, ni Apo Dios, sungbatan na, dagiti araraw tayo, dagiti kararag tayo. Verse 15, no umawag da kanyak, ipangag kunto ida, at dahak to kadakwad iti tiyempo iti riribok is palit to ida. When padayawak to ida. Iti may kadwa kabsat nga panangiparangarang iti Apo. Iti ayat na kana tayo. Ket babaan iti panangsungbat na. Kadag iti araraw tayo. Kadag iti kararag tayo. May sangarag o kada tayo kakabsat nga Kristiyano. Ket into no makita tayo nga sungsungbatan ni Apo Dios dagiti araraw tayo. Dagiti kararag tayo. Actually, hindi na po natin mabilang. No kaado iti sinong iti ang kasano kaado yung kararag tayo iti sunungbatan na iti Apo. Kahit kung ipalagip kakabsat nga adda iti talong nga sungbat na wenno para kada tayo saan nga para kada tayo aguray no saan pa nga pag-umiso nga tiyempo nga ipaay iti Apo kada tayo. Mabalin tayo iti agina na iti ayat iti Apo, agsipod to sungsungbatan na dagiti kararag, dagiti anak na madaydayaw iti Apo. Kanya pa iti makita tayo kakabsat. Iparangarang iti Apo, iti ayat na kada tayo agsipod, taimpayan na tayo iti biyag nga agnanayon. At idog abiyag ko na di verse 16. At idog abiyag iti iparabor ko kadakwada, isalakon konto ida. Kasatnuman kababawin no katidog iti adda nga panagbiag mo, iti dayto nga daga. Kasla anges lang daytoy no ikumpara tayo kakabsat iti biyag nga agnanayon nga ipaay iti Apo kana tayo. Kung nagkaroon nga kanayon iti dayto nga programa, dress rehearsal lang iti panagdaldalyasa tayo dito ilubong. At iti permanent nga pagjanan tayo, pagtaingan tayo, no datay kot agtulnog ken agtultuloy nga agtulnog ken agserbi iti Apo. Kuna na Juan 10:23, ikak ida iti biyag ngagnanayon ket pulos adidan tumatay. Awan iti makarubsa kadakwada kanya. Amuyo kadi kabsat, amuyo ti ket nga saon daytoy. Uray no agsakit tayo ket matay tayo, adda tayo latta kadagiti ima iti Apo. And we are in God's hand. Awan iti mabalin kabsat nga mangikat iti dayta nga
nga kasasaad tayo iti Apo. Awan iti mabalin nga mangsagid kada tayo uray ni Satanas. Mabalin tayo nga aginana iti Apo agsipod taing karina iti biyag nga agnanayon kada tayo. Biyag nga agnanayon iti daytang isagsagana nga lugar para kadagiti nangawat kenkwana. Nothing can touch us in the palm of God's hands. Apay, tagdandanag tayo. Apay, tagbuting tayo. Apay, tamariribukan tayo. Apay, tagsanod tayo. Numabalin tayo mat nga ginana. Iti managayat nga ken panangayawan na kada tayo. Kung nananggar niya po so Pablo, ayan, Romans chapter 8, siya asino nga rod, iti makabalin amang sinang kada tayo itayat ni Kristo. Tiriribok, tirigat, iti panakidadanes, iti bisin, iti kinapanglaw, iti paggadwin iti patay. Awan duaduak, iti nga makaisi na kada tayo itayat na. Iti patay, wenno iti biyag, dagiti angheles man, wenno dagiti sabali, ana inlangitan nga agturay, wenno panakabalin iti agdama, wenno iti masakbayan. Ayat nga kakabsat, nalawag ti kari iti Apo, tungkal may sa kada tayo. Numan pa'y, adda nga agdaldalyasat tayo iti nariribok nga tiyempo. Mabalin tayo nga maaddaan, iti talged, iti panagbiag. Mabalin tayo nga padasan, iti managayat, nga panangaywan, iti Apo kada tayo. Mamatiak, nga saan na inkari, iti natal na nga panagdalyasat tayo diti lubong. Ngum inkari na, iti natalged nga panagbiag tayo kenkwana. Ikari, when inkari ti Apo, ngano adda tayo kayen Kristo, anyaman, dagiti mapaspasamak iti aglawlaw tayo, kitkitain na tayo, adda iti Apo, yakan kanayon, kada tayo, kat ay aywanan na tayo iti aming nga tiyempo, kapatid, tayo ay ligtas sa Panginoon. Amen. We are safe in Christ. At walang anuman o sinuman na maaring manakit sa atin. Mabalin na tayo nga iyadayo iti anyaman nga pigkat. Mabalin na tayong agasan. Nok sakit tayo, kat tiyempo tayon, mabalin mo't nga agawid tayon iti lugar nga isagsagana na kada tayo nga anak na. Isu nga ayatek nga kabsat, masapol nga agtalik tayo, antay nga agbuteng kain ko na. Kumita tayo iti para iti panangaywan na. Kagrunaan iti amin. Agina na tayo itayat iti Diyos. Kumusta ka? Iti dayto nga aldaw kabsat. Saan kung amunoan niya iti addang kasasaad mo iti nga bigat. Saan kung amunoan niya iti kasapulam. Noan niya dagiti paglablabasan ng kaya karitin iti dayto nga bigat. Anyaman ti addang nga sitwasyon mo, mabaling ka nga umasadig iti Apo iti dayto nga kanito. Kabsat ay ayatin na ka. Ayatin na tayo amin. Kabailan na ka nga tulungan. Kabailan na ka nga wayawayaan. Kada kita nga nakadado nga pakariribo ka. Well, ang kararag tayo dito nga gundaw. Agyaman kami, Apo Diyos. Agyaman kami. Wala po, marik namin iti sagid mo iti dito nga aldaw. Awadam iti sungbat ti kararag mi, Apo. Palubusam nga iti ayat mo. Ayat ni Apo Diyos, iti agayos iti panagbiag mo. Panagbiag mi iti dito nga aldaw. Kat si kamon, Apo, ti kamang mi. Awan ti kabailan mi, no awan ka, Apo Diyos. Aming nga ramidin mi iti dito nga aldaw. Agina na kami iti sidong iti presensya mo, Apo. Nabanbanugan kami. Umay iti panagbuteng. Umay, Apo Diyos, ti riribok. Ngam ikamang kumangkay ka. Iti panagina na iti tunggal may sa iti presensya. Tulungan na kami. Kat agtalag kami, ikamatalag mi amin. Amin digitoy. Kadagiti bibiyag mi. Ori pagraman dagiti aramiden mi. Dagiti activities mi ti weekend, Apo Diyos. Aramiden nga nabalagi. Awan ti sabali nga kamang mi. No saan nga si ka, Apo Diyos. Madaydayaw ka. Itantanok mi, Apo Diyos, iti napatig nga daram. Hallelujah. Lord, ti dating aldaw aramidem nga nabalegi, productive. Uri pa iti angayin da, Apo Diyos, iti kerino. Apo nga night of worship, Apo Diyos. Agtrabaho ka man. Iti dayta nga panagdaydayaw, iti may isang probinsya, Apo Diyos, iti kerino, Lord. Aywanam. Bueno, agtaeng ka di, iti presensya, iti dayta nga lugar, Lord God. Bendisyonam, iti programa da, manipod ti rugi ang gana iti panaglipas daw, Apo Diyos. Kada kita kasapulan ti panakaagas, ken panakawaya-waya. Sinanama kami, Apo Diyos, iti panangagas mo dagitoy, Apo. Well, Apo Diyos, iti dating lawas, dating weekend, agres kami iti presensya mo, Apo. Ay walam kin tulungom ti tunggal may sa kada kami. Madaydayaw ka, iti naga na Jesus.
Amen, amen. Alawin ka kabsat hantay nga manggaganda di mauding nga hanta tayo ta medyo atid sumubra tayo ti oras. Well, good morning kada tayo aming adak isip-sibay ti radyo dahi ti dahi nga tiyempo. Good morning siyempre ayat nga asama nga mamudindingig iti dahi nga aldaw. Kikita tayo madandama dita na sudi. Yan. Well, kahit kung makakablaawan na medyo pagdispensaran nyo kabsat dati basit nga technical problem iti kamera tayo on and off gapo siguro iti kinabayagnan. Aya, kat masapol nga masukatan da makasukatan siguro. Aya, kung matignay kayo, you're welcome. Welcome kayo at anyway, muna tayo matngang kanahin dito DZMR nga, dito DZMR ka taga-operate, babaen iti pamati tayo kin babao iti faith itong galmay sa kada tayo kakabsat. Kano kayo tiyo makipagpaset, iti mission iti daytoy, kaya adda ti mabalimong aramiden kabsat. Mabalimong ay karkararag ti DZMR, dagiti staff, dagiti program, or nawadwad ka mabaling kalata ag-extend iti blessing mo, dagiti kat maigatang iti radyo tapno ma-reach out tayo pa, dagiti daduma nga agdingeg ka dagiti programa tayo iti daytoy nga DZMR. Mabalin kayo nga kumontak ditoy page iti DZMR when tumawag kayo ditoy cellphone number ditoy station tayo kabsat. Mabalindak ngayon form tayo connect kayo mo dito DCMR. Well, agyaman na karagiti kabsat nga madamag buybuya iti daytoy nga gundaway kan karagiti siba iti radyo da. This is nga Angie or piano kuna na kini Pastor Virgilin Pascual. Ma'am Biron, Sir Alex, good morning kini sister kong Shirley Salazar Blanco. Good morning. Lynn Giab, good morning Pastor. Praise the Lord. God bless po sa ating lahat ng kanga Wilson Ganueva. God bless to everyone and thank you Lord. At good morning Pastora Joy at sa pamilyam at sa programa. Kini Jinking Rakal, happy weekend everyone. Good morning Pastor and DZMR family. God bless po. Kini sister nga Teresidita Alejo, madama mo't nga igbibuya kini sister nga Rosbel na imbagag sapa. Oripay kini sister nga Josie nga Pasqua Brother Froilan, good morning kada kayo amin dita Bacnor. Kini sister nga Febelin Montimayor, good morning kini sister Tacy. Ay agraman kini manong kini brother nga Boyet kini kada kayo amin dita Gulak, good morning. Joe Bartolome, good morning po Pastor and Pastora Joy kini amin agdingdingeg makapabilig sa iti Dios. Charles John Sales kuna na good morning Pastor, pabati po ang family ni Juanito and Ernesta Sales ng Malanit Jones, Isabela, lagi po silang nakikinig sa inyo pong programa. Agyaman na ka brother and sister Juanito and Ernesta Sales. Okay, Sister Pebelin, good morning. Sister Rosbel na imbag sapa. Sister Jennifer Caro na imbagmot nga agsapa. Leia Cabanyero, good morning sister. Ore pa kini Pastor nga Nelson Barrett, good morning. Sister Elvira Apangan, good morning Pastor and everyone. Sister Ophelia Managad, pasensya kayo hanga kompleto ti apelyido ya sa tahang kumakita dito yung cellphone. Blessed morning Pastor, praise the Lord, matalik iti Diyos. Kayo, ori pa kini Pastor nga Sito Ramilyosa, nga iso ti makichun-chun in, dagiti radradyo tayo, nakuyam nga agsapa ko na Pastor Lawrence, wow, nakuyam, mayat na nahanga na pudot. Ma'am Lourdes, Pastor Roger na imbang agsapa yung aming labas na. Okay, blessed morning Pastor and family, glory to God. Kini sister, kini Madam Shirley Dumon, God is good. Pastor Lawrence and family, we are forever safe with Him. Thanks for the message, Pastor. God bless everyone. Ma'am Lourdes, amin agdayaw ken agkamang tayo ken kuwalang agnanayon. Wala ni Ma'am Lourdes. Gemma Basu, good morning everyone. God bless. Lodi Fernando de la Rosa, tama ba? Good morning, Pastor. Salamat sa mga share mo na salita ng Panginoon. Nagbibigay sa amin ng lakas at pag-asa. God bless po sa pamilya niyo, lalo na kay Pastora Joy. Thank you po. Naimbag kinaragsak agdingdingig iti sa iti Dios kunan ni Bio nga Bartolome. Amen kunan Sister Rosbel. Kini Ma'am Shirley nga Dumon, ti Dios iti mong salikupkup kada tayo amen. Kini Sister nga Elvira Pangan, amen. Landa Homeres kunan amen. Thank you Pastor for this very encouraging word of God nga isumanan iti namang pabilag kanyak iti dayting aldaw ken iti agnanayon. Thank you Pastor. Kini Pastor nga Warren Murillo dita Batal, good morning ken kakabsat. Ore kini Sister nga Maylene, amen. Pastor Rosita Castro, amen. Kini Madam Lerma Pascua, Madam amon nga igbubuya iti dayting aldaw. Thank you. Kini Sister Merlin Bingayan, amen. Ti Dios iti kan kanayon nga mga okay kun ni Madam Shirley Dumon.
Mitch Balimbin dal ko na hanggang kompleto. Amen. Thank you, Lord. Ini sister nga Jinky Rakal agyaman na kiti apo ti kinaimbang na ken kastamat ka kanyang pastor iti panangaramat na ken katapno pampabilag nga aldaw nga inaldaw iti ni espiritu nga panagbiag. Thank you so much. We're so blessed. Amen. Ore pa kini sister Marilyn Basog ko na amin, Pastor kini sister nga Wilma Rivera, good morning kada kay amin tagulak mo libingayan. Amen, thank you Lord. Kung na rin ni Ma'am Rovelyn Darok Agustin, kini Sir Pevilin, kini Pastor Mercedita Magno, amin madaydayo iti Apo Blessed Friday morning, Pastor, and all listeners, especially to all members of Grace Evangelical Church Cordon. Kini Sister Elvira, Benigna Sarandi, madaydayo iti Apo, kini Madam Rovelyn Darok Agustin, Sir Pedrito Daliego, good morning, Opelia Manangad, Maribik Aliega, una na kini Karen Francisca Malibingayan, Marisa Madriaga, Emilien Ramos, Riz Van Ivasco, thank you Pastor Blessed Manin iti. Okay, Zeni Rambawa, kini Glory Joy Liacuna, Romel de los Santos, Pilamer Villasus, Mambiron, Pastor Bong, Manachol, good morning Ryan, Bacaro, Baga, Gemma Basug, Nelson Dumapit Lao at Charles John, na kayo aming kakabsang kadumdungay, kurang ti oras na Brother JC, Sister Pelican Las, Shaning Agpao, Merin Nold Sumera, na imbang agsapa tayo aming amon labas na kakabsat, na imbang aldaw, iti Biyernes, happy weekend! Nangyigan tayo ti programa, ti agsapa anapnuan tinamnama, Lunes ingat Biyernes dito'y 11:43 DZMR. No addaman ti kayatyo ngay pakararag, ag-text kayo dito'y 0917-564-8388. Ket iti sumagmamano a segundo, magigantayon iti